Leegioni peatreener Deniss Belov, enne mängu ütlesite, et annate täna noortele võimaluse ja see noorte või see koosseis oli ka väga noor täna, kuidas sa nüüd selle mängu kokku võtad, kuidas mehed hakkasid hakkama said? Tubli meeskonnad, tubli noored. Väga, väga rõõmus, et isuga mängisid ja no, ütleme nii, esimene poolaeg andsime Tammekale natukene rohkem ruumi, andsime võimaluse neil alustada nende väravast. Ja see oli väike siukene meile nagu, kuidas öelda, probleem. Mm-hmm. Teine asi, mis oli esimesel poolaajal, Tammika võitis kohe väga kõrge tempo. Ja noored natukene mõtlesid, kuidas nad peavad tegutsema selleks, et ikkagi Tammekast võita. Ütleme nii. Aga see on väga hea kogemus. Ma olen väga, mul on hea meel, et Tammeka mängis nii, nagu nad mängisid. Tubli Tammeka, tubli meie noored. Kõik on korras. Teine poolaeg Leegioni poolt algus oli oluliselt särtsakam kui no, esimene poolaeg. Läksime kõrgelt pressima ja see hakkas sõnastuma teatud hetkel. Enne mängu rääkisime teiega, siis ütlesite, et veebruarist läheb see kõige põhilisem, kõige raskem töö lahti ja siis võib ka uusi nägusid näha. Ja. Keda olete otsimas, on välismaalt või Eestist tulemas? Otsime häid mängijad, aga siin, nagu ma olen varmgi öelnud, et siin tuleb leida seda tasakaal nooruse ja kogemuse vahel. Selles mõttes, et siin peab olema kõik tasakaalus. Naha oli täna, ise nägite, et noored keskaitsjad olid väga tublid, aga nad on sellega tempoga ei ole palju mänginud, see on näha. Kui nad kohanevad tempoga, siis ma arvan, et neil on väga hea tulevik. Ja mis puudutab teisi positsioone, no, eks vaatame. Aga teatud plaanid on juba olemas ja teatud kokkulepped või teatud jutud juba no, on alates jaanuari algusest juba käinud. Ja lõpetuseks täna mängisime siin Viljandis. Oli siin Viljandis ka üks kohalik mees tribüünilt mängu vaatamas, kes teie hooaja esimeses mängus teie eest mängis. Atanda Ogumbe, on temaga ka jutud pooleli plaanid? Siin ei ole mingit intriigi. Me vaatame praegu kõigepealt noori, nagu mõtlesin sulle enne mängu. Me tahame näha kõik oma noored reaalses elus, ütleme reaalses mängus. Täna nägime, eelmine kord nägime, üleelmine kord nägime ja siis otsustame, kes on Premium liigas, kes läheb meie tublisse, tähendab, aga see ei tähenda, et nad ei ole edukad. Aga kui me paneme näiteks 5-6 väga kogenenud mängijad, siis võib-olla see nagu natukene rikub noortest pilti. Tegelikult tahtsingi urgitseda lihtsalt, et kas Atandaga veel jutud käivad või? Kindlasti käivad. Me räägime. Siin lukus ei ole mitte midagi, aga me räägime. Erinevate mängijate kusugi mind. Siin ei ole mingit intriigi. Ei, intriigi ma Sokkernetile esimene kõnnet enne Sokkernetile, kui kellega saame kokku leppele ja lööme ja käed kokku siis. Ja ärge muretsege sellest. Jah, mina ei muretsege. Annan Sokkernet ajakirjanikele info edasi. Mina olen täna kohalik mees, kes kutsuti lihtsalt mängu kommenteerima. Deniss, aitäh ja jõudu järgmisteks mängudeks. Saan.